mensajes para los jóvenes sobre el consumo de tabaco. El fumar es causa de cáncer y los dientes los deja bien amarillos y les apesta el hocico. Por favor, no fumen, por su salud, no por favor, por su salud y por la de quienes nos rodean. Hola, mi nombre es Carla Hernández, estoy aquí con mis sobrinos. Vinimos a dar un mensaje de no a las drogas, no al alcohol ni al cigarro, ya que fumar es la primera causa de cáncer pulmonar. Las drogas afectan a todos los jóvenes, adultos, a mujeres embarazadas, ya que las mujeres embarazadas al no tomar conciencia pueden dañar a sus bebés con una enfermedad pulmonar. Buenas tardes, mi nombre es Marta Isabel, mi hija Betsabe, aparte tengo 2 hijos, soy madre de familia. Quiero hoy decirles a todos los jóvenes, padres, principalmente a los padres, que debemos buscar la manera de hablar con nuestros hijos para evitar que usen drogas, cigarros y alcohol, para evitar que caigan en el vicio que les provoca tantas enfermedades y que aleja principalmente a la familia. Evitemos, por favor, que nuestros hijos caigan en ese tipo de cosas. Es importante tener reuniones con nuestros hijos para que ellos puedan decir, cuando les ofrezcan, puedan decir no a las drogas y no al alcohol.